Ni la pini dak episode tu kopi panse ka cingrum lo. Oh, pini ke laki ladak All Party Hills Leaders Conference APHLC Karbiang Lok East West di Mahasaw Pini ladak itum kaching honai man peng kithinai ake hai sar JI Kathar sar IAS retired officer lapen alangli DC ke mantanga bang alangli experience holder alangli kachinia jakong thepik alangli ke six schedule aronta karbiak alapenta alangli translate kachinia jakong dopetlo lapen rata tum sitamenon inglong akai ahawar phan kapijok kinang jiplongte JI Kathar sar phan ilitum alangli PC tum dun pemenang ji lapen pinia bangke nomination file pinike MP election 2024 election kachipati dun japan MP kilig japan pini ladak deputy commissioner athengno nilitum kachisong alangli hadak arlo DC office along nomination ke file damsin nilitum dak rachong hongprong piniarni rat det kisung langtha chongkreng marjeng rongarat that long ri long pat pini an isan antay tum chomowe pini BJP atum atangka kalilahay ke rat atangka government atangka pini nili patumi nili YouTube long tag long lo 80 crores atangka 80 crores atangka ke kodan lo ke dam laso atangka ke sang 80 crores atangka sang ronlo BJP government atangka kalilaki laki government central atangka bon sitame labang so atangka 80 crores ke sang namlo labang so asang ke kidok kilak heme ang kidok kilak heme jangre aphansi 270 crores no nang batu atlo lasi laso atangka ke ala chenong chailong bi wo phak John to January upon kipinang G asang si labang so 280 crores atangka ke sang kinam si pini ratum si kichonang biwo phak chelok chainong upon si kipi asang si ilitum upon nang kiron plastic asang si tami ilitum chonang lo pinyarni konasi ilitum kiduk delang lahaya Indian Army upon ta kaphere jia kamawe Indian Army upon ta kaphere jia kamawe Police phanta kaphere ja kamawe DCSP phanta kaphere kamawe imi thang aron itum lo aron itum chini nangji lapen chini lo ka chini ajakong do lo ke di sangmarli nang ta chini lo ke di 20 paragraph ke copy phan lo itum han kipu tribal area di sangmarli 20 paragraph ke tribal area lake longri longpat karbi lapen inglong akhai do anatum imi thang ahawar laki ho copy situm kaphere nangji pinyani jaho hala police tani lejirpi hala police amopenta me piglo nang tu me clamp itu mapan ardi nang pidun lahai tumanta khilion jia khai bora bulon te karbia khai karbia phansia atum aphan amentok loke lasi itu maka chesongke police nang manong sangmarli Indian Army ta nang manang arlo sotum ta pin sotum sitami nang manon mo itum ahawar hapat long lo tangte ilitum angton pensi woreng awar sa pen chenglok RJ lang me PPG mo ilitum hailote arna me hirzume ilitum along do wegji Nangte Karbiang long arat atum episode pan kopi ning ka chet hepen se bujok nangji Atima aki hai sar JI Kathar sar alangi mithanga masi six schedule akitab aron toklo alangli content number 1 pen ha conclusion an alangli ke toke political ajakong ke kopilo what is political pu alangli amining a concept tok at lokarbia lampen lasi alangli ke tok alam servan ke puta kopilo direct funding ha central pendak ilitumaphan aki joy pen ilitumaphan ronga sar phanle aronga sar phanle tangka pidamlo punte aronga rat ke dake teron arong rong hanga rong pusitami ladake long etpo lasi kachini ajakong pini arni anke ratung ke do tanglo lasi ha visil nang butong kepta phererelo ha visil nang butong kepta phere dordelo lahai ake el chak akamo rok chak atum hanke nangka phere jikalilo nili tum phere dordelo kachini ajakong do tanglo laben ake hai JI Kathar sar ason thot ke anut kaprek a omor sing tisota akamavelo ladak joyram engleng sitame abatay apong alangli heri ladak CM EM sitami alangli nang manlo MLA ta nang manlo tangte alangli ta keching hon blonte hemprega perman alangli ningje nang ike konalo horen sing be hawal darap hansi
alangli memorandum hadeli long kachupidam kopumati havaldar phane piona phane kopusi memorandum hemprek to 244 article a memorandum kopusi alangli hadak phan kipidama akove atiranga amiranga pen hejibup se alangli haladak memorandum kasamidam ladi litum kroy kre lan chota kalila ake hai tuliram rong hang nili nangli phan se tami alangli phani li phone lo pik lo ti ho radatum nili phone lo pik lo ik nang ning chirui non cm ake hai nali ning chirui non pini ma penama bgp pen nang li che olo tangte nang li phana ma si ake hai jai kathar sar pen tenglok apslc tum ta nang li phan nang chirap dunji pu olo tok solon ta pu olo di bon sitame alangli ake hai tuliram rong hang karju long de no ne anu tong khang thong jong lo ne anu bu tong char tok te den lo ne arjudor deti ho la ke chok chiti ik ching hon nang li phu ke parok kali ke nang li phu ke keng sang kali ke nang li phu ke nang li phi ke bihari kali ke ili tum lam charju nang iti ho duk ong lo rada tum nonan ke nang li ta nona nomination ta phapal dun de ta chok ji ke atumi talk so doloti bjp congress apslc asdc amad rada tum ke apslc phansi a comments ta memunak lo la hen lo kachinia ja kong to tang lo la pen jong si BGP nang chepa hype nang chepa high board idet pulong te ilitum la hai ke case ta file nang G Supreme Court High Court ta kroy etlo hala PGR VGR along leta 2017 ti ik ho ake hai 2017 10 January ti ho hala dak PGR VGR along le lake tar thar le serang non pu election ka chepa hai ji phansi non anta thar le ya daloke kalang makali lani li tum kroy kwelo ake hai CM tuliram rong hang KSA pen chenglok la pen all social organization pen chenglok all party pen chenglok nang li mi thang amasi toili tum che songram pen nang pu pini 20 pilo August ma chu he 20 March ke alangli ilitum phanang hang lo arboretum along angke puamat 21 ke order ki pilo ka tharli a order ki pinai ke principal secretary ke Karbiang Long Autonomous Council phan agal da ka pipi da si hala ARO phan si ki pi ARO kali ke principal secretary phan si pinai ke lata langli lata thek det lo ma kachinia ja kong ka videt lo ma te langli kolom tong ke tok selet ma te kopi ma lakali ho nangli din jong si nili CM nang dolong chit puson tehdi nili kitia ta kai arni sitame nili la puson pachobai la pen a hok pen sinili kam klamji pachobai nili la ning hang he kachobai aphan ke arnam ta ning dog de rat ta ning dog de la si nang li ning kachiru ji aphan nang li ingtung te datloma nang li karbi aphan ka pa virji phan tong nang li mahang thek rong loma la chok che ong chotlu nili live along ke nang li kopia posi rada phan ki nang li ahok lo la suri sihini nang li pi bom lo demonstrame la ki pi pen le nang li vote ke hang nang jikali nang li ke article 244 a alam nang li lela MP Horan Singh be phan kai ta anu long pasu ang pon ta lang li ta ning je dam poke nang li me thang mat kai ta Himanta Biswa Sarma along ka chilang dun kriya son nang li ta la MP Horan Singh be along memorandum ka samit long dun poke konat hawaldar phan pilok konat pion phan pilok la ki chokche injustice mat kadu injustice claim renon lapen nang li me thang asumar takivir poti ho kalang mangali pinyani ka Citizenship Amendment Bill Act oi sangmarli igatum lata ilituma phan ke nang ka implement lote itum kivir lo lapen UCC Uniform Civil Code lale wanglo tangte pindeng karbia dress karbia pindeng suprot ari kongwet wat ha kaduka ve mafla lahai ta ching thang long le lo ilituma phan nang ka pawir po The Prevention of Evil Practices Act 2024 lata BJP atum ay agenda lo lata Drupadi Murmu president upon lata memorandum lata signature and elone pine la BJP non chipa high lo pulonte ang ton penlo langi la so Prevention of Evil Practices Act 2024 ke la jong sinang implemented lo punte Christian atum ta girza ki dunta police tum jail nang bengpo la pen
Hong hari atum sekar chukli dat at sekar chorkli dat kachup hijodat atum sitame sekar kli boma hut kurusar aron bana kurusar tum sekar kli hut sitame police atum pondet chithur ponpo hajel bengpo Christian Hong hari aron ban aron kimi ka dokavit phanta ilitum phan nang sak bob nang pavir dat po engke fine ta 25,000 ma 50,000 ma lata pinang lang jail ta ningkan hini dam nang lang ko ansi ilitum aphan akihai sarje ai kathar sar nang ka chesong pinang lang alang li arta dam bom lo turnon rat anta turnon rison im sota nang barnon sor lo ta nang barnon riso martum ta nang barnon sar pi marta nang barnon rat ka chesong pangtang nang Jai kathar sar phan MPP hai du nang rat ame kriven nang rat ame kriven nang ake hai jai kathar sar si rat ame kriven po ake hai sar jai kathar sar MP hai lote rat phan aning pang sampo ake hai jai kathar sar le MP hai lote alang li hem break article 244 autonomous state one vek po ake hai sar jai kathar sar le MP litum pa hai dun lo pulote alang li article 244 one vek po alang li implementing bodies government of India phanta chinki dam vek po alang li sar jai kathar sar MP hai lote alang li la ilitum kinang chia hem break alang li chinki vek po khilon ja khai te wang non Assamese sum ta wang non Boro unity long live Naga unity long live Assamese unity long live Dimasa unity long live Karbi community long live Karbi community long live Khasi community long live Khasia community long live Siam community long live Boro community long live Adivasi community long live Adivasi community long live Tiwa community long live Tiwa community long live Khilon jia khai wang non Khilon jia bilak ahok Khilon jia bilak ahok Karbi Naga Kukireng ma Mizu Praiti Siam Changma Boro Adivasi Dimasa Assamese Garo Boro Khasia Assamese Ahum long live all tribal unity long live Karbi Anglong East West Dimasa pe hai nang Jai Kathar sar MPP hai nang Rat ka chesong pangtang nang Kardong